Governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura iha planu orsamentu iha tinan 2026 sei kontinua aloka hodi fó apoiu ba dezenvolvimentu universitáriu sira iha Timor-Leste, no mós fó apoiu ba estudante sira ne'ebé presiza hetan apoiu orsamentu hodi selu propinas. Tanba ne'e atu hatene kona-ba programa importante ne'ebé Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura sei aloka ba Universidade Ensinu Superiór sira iha Timor-Leste iha tinan oin, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório. Sin, obrigadu. Ohin, iha espesialidade, orsamentu ba Ministériu Ensinu Superiór aprova ona, ho montante hamutuk 6,2. Orsamentu ne'e ita atribui ba saláriu, 3,1, saláriu ne'e aumenta tanba profesór sira ne'ebé fó kursu ba lian portugés, uluk sira-nia saláriu ne'e iha Fundus Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, maibé muda hotu mai ministériu. Nune'e mós tinan ida-ne'e, hanesan públiku hatene katak ECHE, Institutu Café Ermera, mós tama mai governu hanesan instituisaun públika, entaun ami tau kedas nia orsamentu ba 2026. Ami, transferénsia públika, 1,5, kontinua fó apoiu ba ensinu superiór privadu sira, ao mesmo tempo, ita reforsa tan eskola raiz, ne'ebé rekruta timoroan sira, prepara sira ba profesór língua portugeza iha futuru, ita fó hela ba Universidade Katólika Timorense mak organiza ida-ne'e. I nune'e mós ita kontinua ho ami-nia bem servisu 200 mil resin, ne'e servisu rotina nian. Ita iha 150 ba kapitál menór atu hanoin katak hola kareta ba ministru tanba kareta ne'ebé ha'u uza desde keda ministru João Cândido nia tempu mai to'o ohin loron, dala ruma halai mate iha dalan. Ita mós tau kapitál dezenvolvimentu 80 mil ba reabilitasaun eskola Nino Konis Santana iha Lospalos, aula hitu para iha 2027 ita hahú rekruta estudante sira ba Eskola Superiór Otelaria no Turizmu iha Lospalos. Ba apoiu ba universidade sira, ba tinan oin ne'e, karik foku liu ba ida ne'ebé, karik ba finansiamentu atu reforsa rekursus umanus liuliu ba formasaun língua portugeza, ka iha mós área seluk ne'ebé importante? Iha buat tolu, kontinua fó apoiu ba buat tolu. Ida maka formasaun da língua portugeza, ne'ebé la'o iha ensinu superiór privadu sira. Ida maka fó apoiu ba estudante sira para ita-nia ensinu superiór privadu sira bele hatún propinas estudante sira-nian. Ida mós apoiu ba dosente sira para sira, pelumenus, sira bele halo peskiza ou halo atividade balu ne'ebé relasiona ho sira-nia knaar hanesan dosente. Ko'alia kona-ba apoiu ba dosente, ba estudante sira liga propinas no mós formasaun ba, mais ou menus, to'o tinan ida-ne'e, durante mandatu ita-boot nian, mais ou menus estudante hira maka sai ona benefisiáriu ba programa ida hetan koasaun ba propinas ne'e, no mós profesór sira ne'ebé hetan formasaun iha área língua portugeza no mós sira seluk? Ita hatene katak ita ko'alia kona-ba propinas iha universidade privadu, sira iha kompeténsia ne'e, tanba sira iha autonomia kampus. Maibé, hanesan ministru husu nafatin atu sira bele hatún propinas para estudante sira bele hetan korta de propinas ne'e, sira bele hamenus sira-nia propinas para sira bele kontinua estudu. Agora, formasaun língua portugeza, to'o ohin loron, ita iha ona 200 resin profesores ne'ebé formasaun língua portugeza, depois, lubuk ida ha'u dadus ba profesór sira kuaze 100 resin ba ona kontinua mestradu iha Portugal, ho doutoramentu. Ministru, mais ou menus bele relata uitoan kona-ba rezultadu ezekusaun orsamentu 2025 nian to'o ohin? Ami-nia orsamentu ezekusaun to'o ohin loron 86% ona, tanba ami iha transferénsia públika segunda faze ami sei atribui ba ensinu superiór sira. Ha'u hanoin to'o dezembru ami bele to'o 96% ona. Montante 6,7. Tanba iha diferensa entre tinan Iha ida-ne'e tun uitoan tanba tau prioridade ba edukasaun, ami menus tiha 500 mil ida, ne'ebé ami tun ba 6,2, iha 2025 ami iha 2,7. 6,7, deskulpa. Bele remata iha dezembru. Maluk sira, ita espera katak ho apoiu orsamentu ba ensinu superiór no mós estudante universitáriu sira ba tinan oin sei kontinua dezenvolve rekursus umanus, liuliu instituisaun ensinu superiór sira hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Ha'u Agapito dos Santos no Joanico ba Tatoli.